Mano aja kito ni? Mano malam katik rembekan. Malam sedih yo. Gawe dak, duit dak katik. Yo. Mano aja kau? Ayo, jadi rembekan apo kito ni? Yo. Yo. Lah, astagfirullah. Ngapo kau, oi? Oi. Ya. Acai. Oi. Nah, sudah. Oi. Ai, usai nian kan, mak tidur dalam ember ni. Oi. Ini dio musim nak bangun, eh. Oi. Nah, kau, eh. Kalau kelemak kau tidur dalam banyu, aku tidur raso. Mati utak kau ni. Kamu lah, tidur dalam ember ni. Cak tempat lain. Patut, anu kau. Tempat besak dalam ember ni. Masih nak ngulak. Oi. Usai nian kau di tempat ni. Lemak, lemak. Mati. Lemak, lemak. Bau. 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 Oh, mano lagi tu dah? Anu, cewek jauh, duit dak katik, rokok, gudang baru. Lemak gudang baru. Aku ni apo ni? Rokok katik, cewek jauh. Oh, sayo. Oh, ya, itulah, ya. Dia merasa sampai malam ini gitu. Minta apo? Nak rokok tu? Minta apo? Acai, minta api. Minta api nian. Ini sak ini bae kan? Ayo, make ini nian lemak. Oh, dak cayo mana aku, eh. Mana? Woi, acai. Acai, acai dulu. Ya, jelas. Usai lah, ya, ya, ya. Ambil lah, mana, mana? Acai. Acai, acai. Acai. Nah, ngisap jempol bae, kan? Acai. Acai dah, kan? Oh, lemak ni. Iya. Sudah tidur, ngudut. Kurang kopi gitu ni, Cok. Kopi lah, ha. Ayo lah, usai nian. Rokok, ambek lah rokok. Oh, lemak ni, Cok. Iya, ayo lah. Satu. Cok. Dua. Oi. Kurang kopi gitu, Cok. Kopi pulo. Banyu rebus tu. Kopi banyak rasan. Mano kompor ni? Satu. Dua. Ngapo kau tu ngitung? Rokok ganti. Oh. Usai kau. Banyu ini entak kau. Ngomong bae to the point, rokok ja. Rokok minta kopi pulo. Rokok satu, dua, satu, dua. Ndak ngerti itu tu. Baru ngisap. Ngoceh bae kau ni. Pojok ni rembakan aku. Tapi dio rembakan, men. Untangan tu, untangan tu. Malam digantung terus ni. Ado duit dak? Hah? Duit. Rokok yang gudang baru. 1.000 ni. Duit dari mano? Untung nemu jalan tadi. Kau itu payu cari kebacaan, tiduk ulah dalam banyu. Aku ado duit. Kagek tiduk dalam ember, dalam banyu, aneh-aneh idup kan. Aku ado duit, galak dak kau? Bayu, berapo, berapo, kesana tu. 5.000. Bayu, beli apo 5.000? Cukup apo ni? Makan ni. Makan apo 5.000? Kuaci. Kuaci. Jadilah, mak kau masak dak di rumah? Noh, idak kan? Makan kuaci gitu. 5.000, ah, banyak ni. Kuaci duo. Teh gelas duo. Rokok joingan gitu. Dak masuk, dak no. Ah, kau ni cengkak, men. Ah, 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 ah. Kau cengkak itu banyak rasa. Apa lah. Ado jok kuaci. Apo dio tadi? Keripik. Aja, keripik. Jadilah. Oh, banyak rasa pulo kau ni. Aku ambek. Ah, kalau ada bacaan ke mana? Oh, lah, lah. Oh, maaf. Dari mano kau 5.000 ni? Kau ado lah, ado duit. Kau lemak ado 5.000, aku dak katik. Ni dah keripik ni. Lemak jugo. Mano yo? Acai. Duo kali kito kolak. Oh, iki. Laju lah. Laju lah. No. Oh, kau Kau belum kan baca ni. Kau lah jangan ninggal aku. Ngomong, ngomong anu. Baik, baik, baik. Kau tu macam keripik ni kau. Kau tak laju ni kan. Naik ke darah bae. Yuk, nak cak mano lagi kito ni? Makan sudah, minum sudah. Nak apo lagi kito ni? Iyo, nak melok iyo. Aku. Kawin. Nak mano kau? Gawai macam. Buat kita bungo cak timian. Dia bedarak gitu nah. Nah, nampak kau? Oh, setuju dengan gaduh. Katek korek kan ni masih? Dah ganti. Nah, ini. Tu aku mau korek tadi. Mimpi apo dalam banyu tadi? Mimpi inilah aku tadi, mimpi ketemu wong kayo. Wong lemak mimpi kau. Ketemu wong kayo, Dok. Timi acai pula. Mati gilo. Tante-tante, Dok. Mak. Aku nolong dio tadi tu. Nah, nolong apo tu? Dio tu keno jambret wong. Jambret wong, siapo jambret? Gendok. Gendok? Iyo. Bukan sini? Bukan. Wajar. Jadi aku dienjuk pesa, Yok, kok. Dienjuk pesa 5.000 tadi? Iyo, goceng. Jadi lah, cak ngudit. Bagus mimpi kita kenyataan ya. Mak ya. Oh, masih ada. Mana? Jauh sini. Oh, lo kau ni. Lemak ni bengak no. Usai. Wah, lemak dah malam ni. Lemak nian kau malam ini, yo. Besok kau pulo. Tengoklah kalau kau ada duit, gantian. Ah, kau kena aku. Oh, Jok, cubo bae, Jok. Kau tedok di banyu tu. Banyu kau tadi? Iyo. Ha, kan? Kalu bae kau mimpi tante pulo. Jelas nian. Ayo. Kalu wes 10.000 wes. Tambah goceng dio. Iyo, wes. Ui, macam ini lagi kito, Jok. Lemak nian ini. Jadi cubo kagek nyobo dak? Cubo nyobo, gesah-gesah kau. Ini no rokok no, cak mano nak ngidupinyo? Nah, biar hidup dewek dio. Kau ini ilmu nian. Ayo, tadi pacak ni hidup ni. Lah hidup dewek rokok. Wah, Jok, penyu kau ni, Jok, lah dibeli ke? Warung depan ado hidup ni, cobo sekalian. Kau itu pulo dak ngomong, lah tau aku pelupo. Eh, yang hidupnyo. Berasap. Jingo dulu. Siapo ngidupnyo? Tak cayo kau. Oh, hidup dewek, Jok. Woi, wong pucuk hidup bijaknyo. Mantap, Jok. Ah, matilah, isap-isap. Oh, hidup nian ini. Iyo, keluar asap, eh. Ada asli. Wah, usahanya tak payah lagi. Aku jangan pernah keluar asap, ya? Hah? Kau hidup deh dong. Sudah. Mau lagi rembang gitu ni? Tahu aku. Adi mano? Tahu anu budak ni. Tumben dio dak metu. Ah, tidur kali. Oh, rai dio nak tidur, kalu-kalu je, eh. Nah, aku ngusuk maknyo kalu mano. Judi dio ni, Mas. Sesi judi. Ado duit dio ni. Ado duit belari dio tu kan. Itulah dio. Woi. Korek. Jangan-jangan. Rokok lah itu. Idak-idak dio yang hidup korek itu. Hai, kau ini. Ngapo dak dari tadi kan? Wah, ni. Iyo. Sabar, sabar. Dio lah baik, dio korek. Habis baru dio korek. Sabar, sabar. Sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Ah, betul, betul. Anjay ni. Hakam dinding tadi nak. Metu korek ni. Naik darah be dinding itu. Tangan ini kan dio. Tangan aku yang sakit lagi. Bolo pulo, Jok, kau. Dah wajar naik darah dio. Jok, Jok. Adi. Nah, apa itu, Jok? Pendek umur. Kau, eh? Anjak ke? Nah, tiduk dio, Jok. Malam ni, iyo, Jok. Ayo. Ayo, ayo. Anjak kau, budak. Laju, laju, laju. Cak mano malam bangun ini, eh? Mak diapuk lah budak ni. Nah, cak ini. Ayo, ayo. Ayo, sini. Astagfirullah. Kuda. Ye, ye, naik kuda. Oi. Ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Turun, turun. Bah. Astagfirullahaladzim, subhanallah. Maling. Astagfirullah. Siapa tadi? Maling. Hah? Maling. Kau ni maling. Kau ni. Kau acai nian, duduk di situ sambil tidur. Itulah, ulah dia lemak-lemak nian namanya itu tadi. Kamu ganggu, Us. Kamu aja santai nian. Mimpi tadi kau. Mimpi apa kau ni? Mimpi dan tante aku tadi. Ada. Iya, mati. Oh, alang ke belakang. Oh, tante tu. Belakang. Sepan mak ini. Wow. Mak ini. Wow. Wah, ini. Wah. Lagi dulu, lagi dulu, lagi dulu. Aceh ni. Oi. Oi, lagi dulu. Wah, nak tidur kau. Tante itu. Anjok kan beda? Iya, 5.000. 5.000? Iya, 5.000. Ayo, serius? Biasa bae. Sini bae. Sini. Tante ni anak, Bu? Iya, 5.000. Iya, yang aku tadi. Gila, body, oh. Iya. Tante ni ngenjuk duit dak? Ngenjuk. Berapa? 2.500. 2.500? Iya. Kau jadi goceng dak? Aku juga mimpi tadi. Hah? Aku dienjuk tante-tante duit, tapi 5.000. Nah. Ai, pingsan lah aku, Cok. Samo nian. Cak samo. Iya, itu lah aku. Nah, kacau. Cuma Aceh nian tadi, ya? Aceh dak mimpi kau? Aceh. Ha, kan? Oh, tante-tante nian jadi? Iya, bukan. Bukan banci, ya? Bukan. Kalau banci. Gila. Bagak kan tante? Wah, bukan lagi. Baik nian, eh. Terus gila baik nian. Cuma aku 2.500 apa? Kalau mak masih 5.000. Kau ketemu tante itu di pohon dak? Nah, samo nian. Aku di pohon juga. Pohon mana? Pohon depan itu no. Iya. Ruko tu no. Oh, dia tak salah, samo kamu. Itulah. Ai, Jok. Jangan-jangan. Jangan tegang begitu. Ini cuma film komedi. Kalian mau tahu kelanjutan film ini? Oke, pantengin terus channel YouTube Gang Aman Channel. Dadah, see you, good sleep, have a nice dream, muah, muah, muah. Tidur kau. Tante itu, ngenjuk kan beda? Iya, 5.000. 5.000? Iya, 5.000. Ayo, serius? Biasa bae. Sini bae, sini. Tante ni anak, Bu? Iya, 5.000. Banci. Iya, yang aku tadi. Gila banget, Jok. Cari dulu, Jok. Kita ni dari mana? Dari mana? Woi, woi, bangun. Astaga. Ada maling.